Abu Ammar fúañc beci hóraf no? Abu Ammar Jununir fúañc hái féla zaite kucíc no goijjó. Abu Ammar fúañc beci hóraf. Óde Mondu Busidong ottú mari diyé de, ehón Bormar agagura, beci agagura, ehón fakka de Bormar Buddhist, kafer, Yuhudi, Kerain, Telain, honó zati gúm zai no farer. Bairas. Min Aung Hlaing ottú zeton agor furana biyaram asé, 80 bosór mola military óicok goródde democracy buli hoó. Democracy hoó de decór mazé oinno decótti manúic business gorí féla, ham gorí féla za de. Ehón Borma decór manúic 30 lak, 40 lak mola manúic bidecót hoó de. Baár decót neeli giyé de. Kiyólla Min Aung Hlaing or zulumor zoriya. Zibá ARSA Abu Ammar Jununi Min Aung Hlaing or fúañc mari diyé 2013 mazé, e fúañc íba beci dami hoó de. E fúañc íba eggúa zoriya ehón Abu Ammar Jununir zoriya Bormar decór kaida kanun bála ói zaibó. Bormar decót zegín terrorist ókkol asé, egín ICC r court, Argentina court banaiyé de, éilla terrorist ókkolore, Mog Borma Buddhist Yuhudir terrorist ókkolore sáza ókkol dibolla. Ere zegín hóraf asé, egínor beram uçí giyé hoó de ICC r court ot, egínor fúañc mari Min Aung Hlaing ore, uera dure, tera dure, egínor fúañc bóle mari dabai di gom gorá foribó. Ítarare ICC r court ot ehón gosái dibolla, ehón warrant bair gorí dibolla, ítara 18 zonore. Buijjó na? Min Aung Hlaing or dua ítara 18 zonore warrant bair gorí dibolla buli hoór. Fúno goi. Te añára Rofik báire hoiddé, añára guruf areggúa asé dé, íba mazé ítara cámil goijjé ni. Ehón gali gulis goríbolla thaim no ni, thaim íbar mazé ze ere hodúgga no morita. Te báite eda asé, hodúgga Abu Jahilla, Nur Solim te báite eda asé, hodúgga Kukulingar mut hái báite eda asé, hodúgga Nobisina tabletor faní hái báite eda asé. Eginor hona añára tuáñra uzu gorí no faijjó. Hodúgga nica suraiyar gu hái dhoóñr óiye de asé. Eginor hona añára tuáñra uzu gorí no faijjó ni. Toh ítarare 45 bosór fañs gorí ICC r court asé de, ICC r court or mazé ARSA likin hoó diba nizor koumolla, nizor zatilla, nizor dórmolla, nizor koumore 2012 diloti aikká homa mari refugee camp ot golai di, 1 October mazé mari refugee camp ot golai di raikké de, aijja 20, 30, 35 bosór or Mog Borma Buddhist e plan gorí. Te ARSA lekini ziyán goijjé, yían nizor koumolla bála goijjé hoódde. Horé hoódde ICC r court ot, Argentina t hoódde, ICC r court ot hoódde. Éilla nizor koumor zatir bútore, dórmor bútore hodúkka zegín gairot ola maincór fuain asé, Egin endilla laçí di, doo di, nizor añátti di dibálla ar kessú nái. Añátti zeén zan asé yían dibálla muúntu tíyai diba ARSA likin hoódde. Íba nizor hókolla, nizor raitolla, nizor zobinolla, nizor maa boinolla zan dibálla tíyai de hoódde. ICC r court e hoódde, ICC r court e. E tablet biyarir fuain. Israel mas iyare gurusur eginor hoódde tuáñra nam nodórer re, zibá bafor fua, zibá Rohingyar nam diyé, Rohingyar nam 80 bosór hañza felaiyé de, 100 bosór Rohingya hoóde nosiné de. Añára Al Ekin, Allar Ekin gorí nam di. ARSA Rohingya Salvation Army. Rohingya hoóde íba nizor koumor nam, Arkan hoóde íba nizor zatir nam, Salvation Army hoóde íba Rohingya Freedom Fighter or nam. Tiniyan goli giyé goi dekó na? ARSA Rohingya Salvation Army. Ebbe tiniyan goli giyé goi, koum o goli giyé, dórmo o goli giyé, Rohingya o goli giyé, Freedom Fighter o goli giyé, tinnán namor mazé, tin lofzor mazé. Arkan Rohingya Salvation Army. Ehón ICC r court or mazé de hoóde íba taiya boi hoóde. Eré ICC kuthor mazé bisar óiye dé dua, Abu Ammaye bisar diyé dé yían ólla yó hoódde. Eré Abu Ammaye bisar diyé dé yían ehón Gambiya ARSA torfóttu tíaiyé dé, Rohingya torfóttu tíaiyé dé. Zibá asami asé, íba óilde Min Aung Hlaing, íba óilde Thu Min Aung, Mokbagi. Buzón né? Te Gambiyaré miliyon biliyon tiya der hone, moddima yían salai félai, añárar Musolman rastri OIC. OIC rastri tiya diyóre Rohingyar moddima yían salai loi zadde. Ere tuáñra añára ere fitara de hata, e fitara de hata tiya di moddima yían salai de no to, tuáñra tablet biyare tiya di solo de no. E duniyaré saladde, duniyar kobba kula tamam mazé insánor hók no dile mari goré de, e ginor mazé añárattú ehón kobba kula tamare, Gambiyaré, OIC re cúkuriya goron sa. Ehón añárar Islami dec ókkol asé, Musolman rastri ókkol asé de, ítarar torfóttu añára Rohingya zatillai moddima Rohingya añára hók faiban, añára bisar faiban, añáralla bisar yían solai loi zadde. Ere tera wada bole, bora bara bole. Tera wada bora bada. Eçé suder area two oijja hudugga. Rohingyare marile hono bisar nai. Rohingya eginore thaime thaime 20 bosór, 30 bosór, 40 bosór bade bade mari mari refugee camp bani de doriyar hañsa hañsa. Faní banaile bái mori zogói. Faní banaile bái ci zogói. E tuá naile uri halot uri mori zogói. Ibáre endilla naforot gorí genocide goijjé hoóde Bormar decór hókumot ibá. Min Aung Hlaing re ejazot diyé de diyé. Aung San Suu Kyi re ore misá goba dibálla ebbar de feçáil. Yá arekbar nelai ebbar cíkkita der hoóde ebbar de feçáibálla. Aung San Suu Kyi re, tor decóre zodi tui bicí muhábbot goros, Borma decólla bóle ekká tak hak goi, isá hotá tisá hotá hogói hoi. Ille bonire ebbar nelai dibo hoóde. ICC te feçáibálla. Ete bouta bata, hé, sudur bouta bata. Sudur fattór huñza gorí, kafer yohudi háji hondú no zane. Íte musolmanore aijja 1 bosór 2 bosór no to gin. E Borma dec azadi faiyé buli hoiyé de, e din loti Rohingyare zulum gorar cúru óiye. Ibá Rohingyar zon asé, ibáre mari féle, ibá Rohingyar murubbi asé, ibáre mari féle. E maite, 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 last ot maze añárar e NUG government or eggúa siyasotor part Rohingyar din Islamor matá tase hoilé sára za. U Goni, U Goni mare dódo de. E mikkáti ó dóre dhahati gini Min Aung Hlaing gini, ar mikkáti diyóre ó dóre airport ot lamai mari diyé de. E Bormar tuore gine, horam magunor fuainde, rarir fuainde, dec faile kiyamotor no na hoito ba, e zeton, e tera wara bouta batare zeton, decót zeton ain kanun no buzer, beliyan ulor kengori, beliyan golor kengori, duniya asman iyanore tiya gore raikké de honno. Ítara tara de ekku, e fattór uggúa muúntu tiya gore muza goitte goitte bol hala ói zargói. Eta sudur bouta batar tuor okkol. Allaye ki añáráre no dile añárar nati futire no dibo niya? Eta sudur tuor eginore duñrai duñrai baicce betta egun. Allaye toufik douk. Añáráre no dile añárar nati futire douk. Eta sudur tuor. E tira wara bole bouta bata. Ítarar bouta bata zibár murti bekkúnor boro asé, íbar dó Indiyar kola buli hoódde. Indiyar Hindu buli. E bouta baiya hoódde, bouta baiya. Min Aung Hlaing dagote goi cosma diya de, zibá dekóra. Ya 2000 16-17 falla eggúa Bormaiye hoóilde, ite Theradu Thor hoódde ite Aung San ore maijjíl de, ite maijjíl hoódde eriya, buijjó né? Bóuju Aung San ore maijjíl de, ei cocma diya thor uggúa asé de, Miya Lainga dhakódde, ite maijjíl hoódde. Ehón óde Borma dec agagura militerir hókumotoré saladde, e bóut óiye ite saladde, hoódde eriya, buijjó né? E Theradu hoódde, Theradu hoódde eriya. Zetuggúa militeri ehón soler, itar hotár baár kore Miya Lainga hañiddo no fare ehón. Zekín Arkanor mazé jenosaid goráiye, Musolman hoóde ekinore marile fiáñra dile uddúa guná no óibo hoiyé hoódde. Ehón Ruáingar Rengunor Mandilét, Hákka, Tonjit, Moiyuat, Molobenor mazé, e Tirime hoóde Tirime no, cót cót házar házar mosóit ókkol bon gorí félaiye, tala mari diye. Fóore bóle raite uzor dine bare Musolmane azan dile, binna fozorot. Yá mala Musolmanor mosóit ókkolore Borma dec agagura tala mari diye. Yá abbar bóle Nefidor mazé bóle ehón zaiyóre mosóit bani bóle Miya Lainga bóle Musolmanore bóle mosóit bani diye. E Rengunor Musolman ókkole hoódde re ehón. Te añárar mosóit, ardada fardadar mosóit asé de, kinore tala mari raikké, kúli no der Borma sorkare. Añárar mosóitor dháke dháke zai zai tará thóre kiyá bainne goi, thóre kiyá bainne bade hoódde ki, tuáñra Musolman olla bóli hoódde, añára thóre kiyá hoódde waz gorí no farir, gúm zai no farir, yá hoór. Te abbar Nefidot zai bade bóle Musolmanore modot goré de bóle Miya Laingaye mosóit bani der. Toi ekin añárare suda, buijjá dadare suda nai cíkar de, duniyat de. Zetó abor zazor math asé, ete duniyar zetó manúic ókkol aile, e relor buçattí, abor zazor buçattí neli baicót, e Nefidot hoóde Nefidot ma boile, abor zaz. Ete abaiccó, abaiccó de mosóit ekin dekíle, ó, are de Musolman ore de azadi de raikké, hoibálla bóli. Are Nefidot ma mosóit bani der hoóde, e policy gorí. Duniyar fara fara, cóore cóore, thone thone Musolmanor mosóitore tala mari diye. E Nefidot mazé bóle Miya Lainga tiañ di bóle mosóit banai. Hon sudana haré cíka dikó na, buijjá dada sudana cíka hoódde ba. Musolmanor Borma dec agagura Musolmanor mosóitor tala mari di, Nefidot ma bóle mosóit bani der bóle Musolmanore modot goré de. Musolmanore modot goré de no. Nefidot ma mosóit bani de duniyat de. Abor zadi zetón duniyar oinno decór manúic tane saibó, dekíle ore ete mosóit asé, ere de Musolmanore itará azadi de raikké hoibálla. E policy gorí ore gorédde hoódde.